Bawipa thawngin Sut December kan phan. Kan zoh hna i Sut December kan hngak rua. Kan mithmai panh tuk lo cun zan saupi tiang kan ṭhu rua. Mah cu ma si zei dek nan tlangrai cio dak i mah bantukin kan zoh hna i Sweet December Christmas thla ah kan mithmai panh deuh rua lo tiah ka ruah. Bible cathiang hmun hnih ah ka van rel lai. A hmun khatnak ai thimmi kan rel lengmangmi Isaiah dal kua caang ruknak kha a si lai. Isaiah dal kua caang ruknak ka rak rel lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Amah cu kan uktu bawi, amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. A hmun hnihnak, Maka thawngṭha dal hnih caang 17nak a rak si lai. Maka thawngṭha dal hnih caang 17nak. Jesuh nih a theih hna i a dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo. A zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo. Misual mi hna kawh awk tu ah ka ra tiah a ti hna. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awk tu ah ka ra. Kan relmi cathiang kan dihlak ca Bawipa in thlua kan chuahpiak seh. Amen. Tu caan cu kan mino sinin Christmas caan sung kan phan cang timi Mizo hla in kumpui a thleng dawn ta timi kha Sia Tluang Thang Bik nih a kan lehpiakmi kan mino sinin kan van ngaihnak caan a si lai. Lawmhnak tampi kan ngei. Thonghnih kum 24 December nikhat lunglawm tein a kan phaktertu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tuzing ah Biakinn tlang thiang a rak phanmi vialte Sweet December Merry Christmas tiah nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tuzing ah hin hmunkip kakip in kan rak chuak hna i a hleikhun ka hin Pu Bawi Khing zong hmun dang ah caan saupi a um i tuzing ah a mithmai panh tein kan van hmuh khawh kan i lawm tuk hringhran. Cun Sia Hniang Vung zong Saiha ah caan saupi a um i tuzing ah a mithmai kan van hmuh khawh kan i lawm tuk ti kha tampi mithmai thar kan hmuhmi hna nan um kan i lawm tuk ti kha van chim kan duhmi a si. Kan thawngṭha chungah kan lut colh ko hna lai. Kan relmi kan cathiang chungah khan kan hmuhmi cu kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai ti kha kan rak relmi kha a si. Khua ka tuak lengmang. Cun nanmah zong nih khua van tuak hmanh u law kan caah hin kan Khrihfabu caah hin kan khuatlang caah hin kan innchung khurkhar caah hin fapa pek si hlah usih law a ṭhawngmi Pathian hi pek si hlah usih law khuaruahhar fimchimtu A ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, kan Pathian hi pek si hlah usih law, nangmah le keimah, kan innchung khurkhar, kan Khrihfabu hi zeitindah kan um hnga ti khi na ruat bal ve maw? Mah cucu nai hrawng ka khuaruahmi a si. A ṭhawngmi Pathian hi keimah caah chuak hlah seh law, Zungzal hmunmi pa hi kan innchungkhur khar ca chuak hlah seh law zei dirhmun me kan nih innchungkhur kha le keimah hi ka si hnga ti khi ka ruat lengmang. Sut December kan phak tikah Christmas kong chim lo awk a ṭhat lo caah tuzing hi tlangtar ka rak i thimmi cu mi vialte caah thawngṭha ti a rak si lai. Christmas hi mi vialte nih cun thawngṭha chimtu zong nih a phunphun in hrilhfiahnak kan ngeih cio. Tuzing zongah phun hnih tein Christmas timi a sullam fianter ka rak i tim ve. A pakhatnak cu Christmas cu minung nih kan tlaunak chungin minung nih hell lei kan kalnak chungin Pathian nih a rak kan kawlnak a si ti hi keimah ka hmuh ning a si. A fawinak kan chim si ahcun Christmas kan timi cu Pathian nih minung a kan kawlnak a si. Culawng hmanh si rih loin December thla Sweet December kan timi hi hi tluk a hnawm cangmi minung a sual tuk cangmi sualnak chungah a tlami minung vawlei van nih a van hnamh thla a si tiah keimah nih cun ka ruah. A fawinak kan chim si ahcun December thla kan timi cu Pathian nih minung a rak kan hnamh. Christmas kan timi cu van nih vawlei a van hnamh thla. A fawinak kan chim si ahcun Christmas December kan timi cu van le vawlei an i ton thla a si. Mah hlan ah an i tong lo. Cu an van i ton tikah cun remnak a chuak i Hrum-ainak lei a kal cuahmahmi minung kha hrum-ainak lei ah a kal cuahmahmi vawlei kha a dinnak chungah hrawmhmi kan rak si. Cucaah Christmas Sweet December kan timi hi van le vawlei an i hnamh thla. Pathian nih minung kan tlau lio kan tlaunak chungin a rak kan kawl thla a si caah a rak biapi taktak. Voikhat cu university ah an sayapa nih a siangngakchia kha ca a hal hna. Kha ca pakhat ka ṭial lai i cu ca ka ṭialmi a pin ah khin nanmah nih ca nan van bet lai. Cucu ka sinah nan van ratpi lai tiah a ti hna. An sayapa nih ca ṭialmi cu Christmas cu dot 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 a ti i ca cu a pek hna. Christmas cu nan van peh lai i nan rak ka pek lai tiah a ti. A siangngakchia pawl nih cun Christmas cu an ti an pe thluahmah an pe thluahmah i an sayapa sinah cun an rak put. An sayapa cu a fale nih siangngakchia nih an caṭialmi a rel tikah a hmuh tikah a ngaih a chia tuk ee an ti. A khuaruah zong a har tuk an ti. Cu ahcun a siangngakchia pawl nih an rak pehmi cu zeidah a si ti si ahcun Christmas cu puai a si an ti. Christmas cu laksawng pakhat le pakhat i pek caan a si an ti. Christmas cu holiday zungkhar caan a si an ti. Christmas cu chungkhur khar tling tein khualeng ah nuamhnak chuah caan a si an ti ti. Christmas cu hawi le kom he lente i celh caan a si ti lawng tein an van ṭial ee a ti. A khuaruah a har tuk, a ngaih zong a chia tuk ee an ti. Keimah zong Christmas hi zei caan dah a si ti hi December hi zei caan dah a si ti hi bia kai hal lengmang. An siapa nih ṭial hna seh ti a duhmi cu Christmas cu misual mi hna tlanhnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rak rat thla camtuak a si ti kha ṭial hna seh ti kha a duh ee an ti. Nu le pa hna, kanmah zong December, sweet December kan van phak kan ti lio caan ah December kan la ngaih tuk, Christmas kan la ngaih tuk tiah kan ti lio caan ah hin siangngakchia hna bantukin Christmas cu thilpuan ṭha i zelh caan, Christmas cu kan far le kan nu le pawl hna kan chim si ahcun sam i tuah thla ti hna in kan ruah a si ahcun cucu Christmas van le vawlei an i hnamh. Pathian nih minung a tlaumi a kan kawl a sullam thlau khawh a si. Cucaah Christmas kan timi hi nu le pa hna hawikom dawt hna Christmas van i ngaih tuk i Christmas thla kan phan December thla kan phan Christmas thla kan phan tiah kan i ngaih tuk lio caan ah hin Jesuh Khrih rak philh khawh a si ti khi langhter ka duhmi cu a si. Thil dangdang rak buaipi i pekmi fapa rak ngenh khawh khi a rak si. Cucaah vawlei cungah hin biaknak phun tampi a um i zumhnak zong tampi a um, minung zong tampi kan um. Cu vialte hna nih an sunhlawihmi, an upatmi cu Christmas hi a si ko. Christmas ahcun December thla cun hmun kip ka kip in an rak au an rak khuang cio. Atu Halkha hmanh ah hin zudawr hmanh ah hi bantuk a tleumi te hmuh khawh a si men lai dah ka ti. Kawl dawr zongah hi bantuk te a tleu mi hi hmuh khawh a si lai. A kan zuarhtu hna hi mi kan va cawknak cawknak pawl zong hi bai zum lo tu dawr zongah cawk khawh khi kan si. An rak sunhlawih tuk ve ko. Asinatein annih nih an sunhlawih dan cu ai dang. Atu kan timi hrawnghrang ah khan rak buai khawh khi a si. Keimah caah Jesuh Khrih a chuak. Misual tlanhnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah a ra ti hi Christmas a muru cu a si. Sihmanhsehlaw keimah caah misual keimah tlanhnak ding caah kan Bawipa a ra timi keimah caah timi kan cohlan khawh lo a si ahcun atu kan ti bantuk Christmas cu December thla cu ti i thil dangdang rak kalter khawh khi a rak fawi te. Cucaah vuikhat hrin a sami paohpaoh cu vuihnih an thi lai. Vuihnih hrin a sami lawng vuikhat an thi lai. Cucu Christmas i a muru a si. Pekmi cohlan ahcun vuihnih hrin a si. Sihmanhsehlaw vuikhat hrinmi cu nangmah le keimah taksa hrin hi kan si. Keimah caah a ra kan ti khawh si ahcun vuihnih hrinmi kan si lai i vuihnih hrinmi cu vuikhat lawng kan thi te lai. Cucu Pathian bia a si. Zei ruangah dah Christmas a um? Zei ruangah dah Christmas a um? Misual khamh awkah kan ti hnga. Ziah misual cu direct pi in vancung in Pa Pathian nih dawtnak a ngei tukmi nih a bia in a van kan khamh ko lo biahalnak um ṭhan. Ziah Christmas a um misual khamh awkah ziah misual nangmah le keimah cu a tlu a ril cangmi minung cu vancung in ṭum loin van i hnamh loin van kawl loin a bia in a kan khamh ko lo. Cucu biahalnak a si. Vawleicung mi vialte nih bia an i halmi Christmas caan ah December thla caan ah cucu bia an i halmi a si. A sullam cu zeidah a si kan ti si ahcun Genesis chungah Pathian nih hin vawlei hi minung sinah nawlngeihnak tling khitkhet tein a kan pek. Tling khitkhet tein a kan pek. Cucaah minung cu taksa tisa a ngeimi kan si caah tisa taksa ngeih lo ahcun rian ṭuan khawh a si lo. Pathian bia a si. Cucaah minung kan tluknak hnga ding caah khan kan rilhnak hnga ding caah Satan nih tukforh Evi a tukforh ah khan zeidah a hman kan ti si ahcun rul a taksa kha ai hlan ve. Rul khi Satan a si lo. Satan kha taksa in can a duh ve caah rul a taksa pi kha a van i hlan i cuticun minung kha tukforh kan si i sualnak chungah minung cu kan tla. Cucaah vawlei ah hin kan Pathian cu a pum bak in a van rat a hau. Tisa a van ngeih ve a hau. Cucaah Timote kuat khat dal thum cang 16nak ah kan hmuhmi cu Pathian cu taksa in aa cang i kan lakah khua a rung sa a ti cu. Taksa in a run i cang i kan lakah khua a rung sa. Cu khua a run saknak a sullam cu nangmah le keimah tlanhnak rian ṭuannak ding caah Christmas timi sullam ngeihternak ding caah vancung in a bia in ka fale kan khamh hna tinak tiang lawng kha a si kho ti lo i taksa bak in minung bantuk in van i can a herh ve caah Christmas timi a sullam a van i thawknak cu a si. Nu le pa hna, hawikom dawt hna, Pathian nih a kan dawt taktak. A kan dawt tuk caah amah bak kha taksa ah a run i cang i nangmah le keimah kan sinah hin khua a run sa. A pahnihnak biahalnak zeidah um ṭhan rih ti si ahcun zei ruangah dah Pathian nih hin amah rat loin direct in a van kan khamh ko lo. Mah ti si lo ahcun sual man cu chamter loin atu cu rulpi Satan hmangin kan tluk cang caah sualnak men kha liamter loin zei ruangah vancung in hin kan khamh hna tiah sual man liamter loin hin a kan ti ko lo ti hi biahalnak a ummi a si. Cucu a biapi taktakmi biahalnak a si. Genesis dal hnih caang 17nak ah kan hmuhmi cu a ṭha le a ṭha lo hngalhnak thingkung a thei nan ei lai lo. Nan ei ahcun nan ei ni hrimhrim ah nan thi lai tiah Pathian nih bia phung nawl a rak chuah cang. Nan ei ahcun nan ei ni hrimhrim ah nan thi lai a ti. Cu bia cu minung nih kan rak zul lo i kan ei. Pathian bia a nawl kan buar. Cu tikah minung cu kan thi. Cu tikah kan thih cang caah sual man leiba thihnak cham kan hau. Sual man leiba thihnak cham kan hau. Cucaah hika ah hin Rom dal thum cang 20 le cang thumnak ah kan hmuhmi cu kan dihlak in misual kan si cang ti kha a si. Pathian phungbia ahcun misual sual man cu thihnak a si ti kha a si. Kan thi dih cang lai. Nun kan hau cang. Cu kan nunnak ding caah cun vui hnih hrin kan hau i cu vui hnih hrin sinak ding caah cun Pathian phung ah cun misual cu a thi ding kan si cang. Nan thi lai, nan ei ni hrimhrim ah nan thi lai tiah kan ti cang. Cucaah Rom dal ruk cang 20 le cang thumnak ah kan hmuhmi cu sual man cu thihnak a si a ti. Thih lawnglawng kan tang cang. Sihmanhsehlaw Peter kuat khat dal hnih cang 20 le cang linak ahcun Khrih nih a pum hrimhrim in a ti. Kan sualnak cu vailam tahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i a dinnak chungah kan nung cang, a hma in kan dam cang tiah a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A hma in kan dam i thihnak leiba vialte kha amah nih a kan liampiak i amah nih a van i putmi a dinnak kha nihin ah hin hrawmh le hruk kan si. Vancung in a bia in zeihmanh tuah a duh lo i Baibal bia tlinnak vialte kha amah kutai nih vawlei ah hin a rak tuah dih. Cucaah nu le pa hna, hawikom dawt hna, nihin i kan lawmhmi, kan donmi hi a dinnak, ka dinnak kan hrawmh hna lai ti ruah ah a rak rami a si. Ka dinnak kan hrawmh hna lai ti ruah ah a rak rami a si. Christmas kan hmanmi hi December ni 25 kan lawmh zong a si lo i December ni 25 te a ra lai dingmi cawn ni thum ni sarua tiah ka ruah 25 khi. Makhi khi kan va lawmh 25 bak te khi kan va lawmh le kan va hman zong a si lo i cun hi ni December ni 25 kan biak zong a si fawn lo. Kan ai ah a thimi kan Bawipa Jesuh Khrih a taksa bak in a rak retnak hngalh ṭhannak le philh lonak ding ca i sunhlawihnak kan peknak ni le caan tu khi a si. Misual mi tlanhnak rian a ṭuannak kan philh lonak kan hngalh camcinnak ding caah Vuihnih thihnak kan luatnak, rian a ṭuannak, kan philh lonak ding ca i rian a ṭuannak a si ti kha langhter ka duhmi a si. Cu rian a ṭuannak ahcun minung tampi a hman hna. Rian tampi a ṭuan. Cu chungah Mary a nunnak te hi ka uar ngai. Mary nih a timi cu a tlangvalpa he hamciami umṭi cia cangmi ṭhit ding in biakhiah cangmi a si nain Thiang Thlarau nih bia an rak ruah tikah khan a donghnak bik i bia a lehmi hna cu Mary nih bia a lehmi cu Bawi pasal nu ka si ko, na chim bangin ka cungah si ko seh ti te kha ai tlaihmi a si. Mah bia hi ka uar taktak. Ka cungah Bawipa na duh bang si ko seh. Na khuakhan ningin Bawipa ka cungah rian ṭuan ko ti hi zumtu mi hna kan lungput si ding ka hin a langhtermi si. Bawipa nangmah duh bang si ko seh a timi hna nun ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak tawn ti zong kha a thar in van langhter ṭhan ka duh i Mary nun hi a thiang taktakmi a si. A nun a thiang. Kan Pathian cu a thiang ti kha Peter kuat khat dal khat cang hlei nga cang hlei ruk ah kan hmuhmi a si. Nun thian kan timi cu zeitindah kan hrilhfiah lai? Lehkhat lio zongah ka rak chim cang kan nu le sinah. Reverend Dr. Edmund Zabik nih a chim lengmang a tlaihtleng ah ai chia tiah an timi an rak chim lengmang mi cu nihin ah nu le pa hna a ti hna an ti. Ziar nan ngei, hngahchuahnak nan ngei, mi he nan a si, mi nan rem hna lo, phorhlawtnak nan ngei, uahfeihnak nan ngei, asinain tikor a hmawmmi pa, a hmawmmi nu nan hmuh hna ahcun hell a tla lai khih tiah nan sawh hna. Nanmah tu hi hell a tla ding nan si tiah a rak ti hna an ti. Lungthian kan timi cu Mary nunnak in Bawipa na duh bang ka cungah rian ṭuan ko timi thinlung chungah zeihmanh chia lo. Bawipa nangmah nih ka nun uk ko timi kha nunthian lungthian kan ti i cu bantuk minung hna nunnak chungah innchungkhur khar ah Jesuh a chuak tawn ti kha hika ah hin hmuh khawhmi a si. Kan thawngṭha a dongh lei ah kan kal ko lai. Mikhamhtu Jesuh Khrih a chuak ti cu mi vialte nih an theihmi a si. Kan theihmi a si. Zumtu zong, zumlotu zong nih theihmi hngalhmi a si. Sihmanhsehlaw ka caah, kan innchungkhur khar caah, kan Khrihfabu caah a ra ti cu zumtu dik taktak lawng nih a chim khawhmi a si. Nihin ah kanmah zong thonghnih kum 24 Christmas kan tuah lai kan dong lai kan ti tikah keimah caah tiah kan ti lo si ahcun zumlotu he ai khatmi kan si ko lai. Na hna caw hna vok hna thah lo ahcun Christmas tuah a si lo Christmas phak a si lo tiah ruah khawh a fawite. Christmas cu atu bantuk Bawipa kan thangṭhat i Christmas kan conglawmh si ko cu. Din le ei tuan deuh ka chim bantukin Christmas cu sathah lo ahcun a tling lo. Ti bantuk hna in kan ruah si ahcun cucu kan ruah ngai dingmi lungput pakhat ah a cang ve. Mifim hna pathum an nunnak in ka thawngṭha ka rak donghter lai. Mifim pathum hna nih Arfi lamhruainak zulh loin anmah thilti khawhnak an zulh. Lam an tlau. Hika ah kan hmuh khawhmi cu kanmah fimnak le kanmah thiamnak, kanmah khuatuak tannak in kar kan hlan a si ahcun kan tlau kho ti khi langhter ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a hruaimi hna cu a chelchan ahcun an tlau ko lo hlah maw? Khoika lam lei hme an kal khoika hme an phak te lai tiah mi zong nih rak sawh khawh a fawi te ve ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a hruaimi hna cu minung nih a tlau ko rua tiah kan rak ti hna zongah khamhtu chuahnak hmunhma an phan ṭhiamṭhiam ko lai. Kanmah zong cu bantuk ṭhiamṭhiam cu kan si ve. Khamhtu chuahnak hmunhma kan phak khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau lamhruainak bochan zulh kan hau i kanmah kan fimnak kanmah thiamnak i bochannak nih khamhtu chuahnak hmunhma a kan phakpi kho lai lo i cu chungah hika hin innchung te hna an va lut ti kha Bible chungah tuanbia ah kan hmuhmi a si. Kan nunnak ah hin Khrihfa kan si. December Christmas tiang kan phan timi tiang sawhsawh nih hin kan nunnak hi a thleng kho lai lo i a chung a simi a takram taktak tiang luh khi kan hau. Pastor kan ṭuan, thawngṭha kan chim thla kan cam. Khrihfa upa, nu upa, mino upa, cha school siasiam ah kan ṭuan ti tiang nih khin a takram kan timi pilnun kan ngeih lo si ahcun Khrih ton khawh a rak si lo. Cucu a biapi taktakmi a si. Cu Khrih tonnak ding caah pilnak ding caah cun Thiang Thlarau lamhruainak ahcun zei lam paoh zong an rak zulh khawh khi a rak si. A chel chan ah a pial sual ko lo hlah maw? A hrut ko lo hlah maw ti zong midang nih rak ti khawh khi a fawite. Sihmanhsehlaw Khrih tonnak ding caah cun Thiang Thlarau nih zei bantuk paoh in rian a rak ṭuannak zong kha hika ah hin hmuh khawh a si. Cucaah dawtmi nulepa hawikom dawt hna, keimah caah, kan innchungkhur khar caah, kan Khrihfabu caah Jesuh Khrih a chuak ti hi mi vialte ca i kan thawngṭha ding cu a si. Cunak thawngṭha dang zeihmanh hi vawlei ah hin an um lo. Jesuh Khrih a chuak ti cu thawngṭha a lo ngai na tein thawngṭha a si lo. Misual keimah caah hrum ainak a kal cuahmah mi keimah caah Jesuh Khrih a chuak ti cohlan khi thawngṭha vialte lakah thawngṭha cu a rak si. Thonghnih kum 24 Christmas Sweet December kan van phak tikah hin kan ngaihchiatnak zong tampi um lai, kan lilennak zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw ngaih a chiami hna, lung a kuaimi hna, thil a ritmi hna kan caah Jesuh Khrih a chuak ti kha kan i hnemhnak thazaang kan i peknak siseh law ruahchannak a ngei lomi hna nih kan Pathian cu khuaruahhar fimchimtu a ṭhawngmi Pathian a sinak bochan in karhlang hna usih law hnangamnak, lunglawmhnak, daihnak thonghnih kum 24 Christmas December nih a kan phurhmi thluachuah vialte cu tuzing Bawipa rak thangṭhatmi kannih dihlak cungah a thar in tlung ko seh ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa thlua kan chuahpiak seh. Amen.